Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Ürmetli musulmanlar! Epimiz yahşı bileyik ki, şimdi mubarek Ramazan ayındayıq. Ramazan ayı, Allah Taalânıñ eñ sevgen ayı. Bu ayda yapılğan ibadetler başqa iç bir ayda yapılmaz, bu qadar çoq yapılmay. Eñ çoq Quran oqulğan ay, eñ çoq namaz qılınğan ay, eñ çoq hayırlı işler yapılğan ay ve eñ çoq insanların bir-birine meramet, güzellik köstergen ayı bu Ramazan ayıdır. Allah Teala bizler içün bu ayı sayladı, bu ayda oraza tutmamızı emir etti. Bu ayıñ başı rahmet, ortası mağfiret, yani günahlardan qurtulma, soñu da cehennem azabından, cehennem ateşinden qurtulma. Yani böyle baqsaq eger, bütün ay boyunca bizim faydamızğa, bizge kerek olğan şeyler bu ayda. Kimse rahmetten uzaq qalmaq istemez, Allahnıñ merhametinden. Kimse Allahnıñ bağışlamasından, günahlarını afu etmesinden uzaq qalmaq istemez. Kimse cehennem azabına dadını almaya, cehenneme girmeye istemez. Onıñ içün er kes bu ayıñ er bir kününi, er bir ayını, daqqasını keregi kibi keçirmeye tırışmaqtadır. Bugün inşallah Ramazan ayı insanğa neler qazandıra, bunıñ aqqında laf yürsetecemiz inşallah. Çoqusı insanlar Ramazan ayındalar, amma Ramazan ayınıñ farqında degiller. Oraza tutmağanlar, olar farqında degiller, olar, olara köre başqa aylardan iç bir farqı yoq Ramazan ayınıñ. Gene başqa aylardaki kibi aşayıp, içip, bütün işlerini yapıp, Ramazannıñ kelip keçkeninden bile haberleri olmay. Amma bazı vaqıtte oraza tutqanlarnıñ, tutqan kişilerniñ de bazı vaqıtte areketleri, sözleri, işleri Ramazanda olğanlarını unuttıra, unutalar. Yani Ramazanda Nasıl areket etmek kerek, öyle areket etmeyip, eski alışqanlıqlarını, areketlerini devam ettireler. Amma Ramazan ayında insan özüni başqaca alıp barmaq kerek ve özüni tüzeltip, yıl boyu özüni oña köre alıp barmaq kerek. Ramazan ayı aqqında pek çoq ayet ve pek çoq hadis vardır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyura ki, Ramazan ayı kelgende cennet qapıları açıla. Ve ğallaqat ebvâbu cehennem, cehennem qapıları da qapala. Ve şeytanlar zincirlerge bağlana. Elbette, cennet qapıları kimniñ içün açıla? Allah rizası içün oraza tutqan insanlar içün cennet qapısı açıla. Kimler içün cehennem qapısı qapala? Allah rizası içün oraza tutqan insanlar içün cehennem qapısı qapıla. Şeytanı oraza tutqan insan, şeytan, şeytan oraza tutqan insannı yoldan urıp olamağanı içün o da zincirlerge bağlı. Amma oraza tutmağan insannı şeytan ve nefis istegen kibi elinde oynata. Bu sebepten insan Ramazan ayında ibadetlerinen, areketlerinen Asıl qulluqnıñ dadını ala. Nasıl qulluq yapılmaq kerek eken? Allahu Tealânıñ qarşısında ne qadar küçsüz bir varlıq olğanını ve böyle yaşamaq kerek olğanını bir aqılına ketire insan. Ya tüşün de baqıñız, bizim. Yaratılğanımıznıñ maqsadı nedir? Allah Teala bizlerni niçün yarattı? Men insanlarnı ve cinlerni Maña ibadet etsinler dep yarattım, dey Allahu Teala. Yani bizler Allah Tealağa qullıq etmek içün, ibadet etmek içün yaratıldıq. Men bu dünyaya bir kere keldim, öyle olsa, istegen kibi yaşarım degil. Bizi yaratqan, bizleri nasıl yaşağanımızı emretken olsa, yaşamamızı istese, biz öyle yaşamaq boynumıznıñ borclu. Başqa türlü yaşamağa aqqımız yoq. Çünki o vaqıt bizden o razı olacaq, onıñ istegen kibi yaşasaq. Bu sebepten musulman insan Ramazan ayında esas qullığıñ ne olğanını añlay bile. Allah Teala da Quran-ı Kerimniñ ayetinde buyurdı ki, Bismillahirrahmanirrahim, Ya eyyühellezine amenu, ey iman etkenler, ey menim mümin qullarım. Mümin degende baqqan qullar. Kim özüni mümin saya, işte olara seslene Allah Teala. Mümin degende, musulman degende kim baqa, olarğa, ey menim musulman qullarım. Kim qulaq asa, olarğa seslene. Sizden evvelkilerge oraza farz qılınğanı kibi, sizlerge de farz qılındı, dey. Belki böyleliknen Allaha qarşı kelmekten saqınırsıñız. Orazada insan areketlerinen, ibadetlerinen Allahnıñ razı olğan işlerini yapa. Ve oraza tutqanı içün, oraza tutqanı içün Allaha qarşı kelmekten de saqına. Çünki orazalı olğanınıñ farqında. Ve böyleliknen insan bir ay boyunca buña alışa. Allaha qarşı kelmek olmay. Allahnıñ emirlerini yapmaq keregim. Tek Allah emrettigi içün men oraza tutayım, demek, dep alışa. Yani Allah rızası içün işler yapmağa alışa bir ay boyunca. Çünki Peyğamberimiz de ayttı, Men sama Ramadana imanan ve ihtisaban gufira lehu ma taqaddama min zenbi. Kim Ramazan ayında Allah emretkeni içün, Allah istedi, Allah maña farz qıldı dep oraza tutsa, onıñ keçken günahları bağışlanır, dey. Bu sebepten aqiqiy musulman, aqiqiy mümin onı bilip, oña köre yaşay, sayğılı cemaat. Ürmet, çoq aqıllı olmalısıñ sen, ya Rabbim. Demek ki, ürmetli musulmanlar, bir musulman oraza tutqanda, Allaha qarşı kelmekten saqınmaq kerek. Ve bu vaziyeti, bu alı tek oraza vaqtında degil, orazadan soñ da devam etmek kerek. Yani oraza vaqtında insan cemaatnen beraber tırışa namazlarını qılmağa, camige barmağa, oraza tuta. Oraza tutqanı onıñ er bir daqqası endi sevap demek, er bir daqqası, çünki kündüzi tañ yeri ağarmasından başlap küneş qonğan vaqıtkeçe o aşamay, içmey, cinsiy munasebette olmay. Bu sebepten onıñ er Saniyesi, er bir salisesi, er eñ ufaq bir vaqıt parçası olsun, episi sevapnen keçiy. Bunınen beraber, biz deyik da er vaqıt, orazanıñ er bir daqqasını qıymetlendirmek kerek, ibadetler, güzellikler, eyilikler yapmaq kerek dep. İşte, orazanen keçe, oraza bar. O orazanıñ da güzel, Allahnıñ istegen kibi oraza keçmesi içün tırışmaq kerek. Yoqsa qıynalıp bir ay oraza tutqanıñ, tutqanımız boşuna ketmek mümkün. Bizim oraza bizim areketlerimizge, sözlerimizge, işlerimizge tesir etmek kerek. Ve bunınen beraber insan tek oraza tutmay, kerçek musulmanlar. Kerçek musulman iç bir vaqıt bıraqmağan, bıraqılmağan bir ibadet bar, Va'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yaqin. Ölüm saña gelip gelinceye qadar Allah Teala ibadet etiñiz, dey. Ölüm gelip çıqın, eceliñiz gelen vaqıtecez. Allağa qullıq etiñ, ibadet etiñ, dey. Eñ böyle çoq ibadet yapılğan, yaptığımız ibadet nedir? Bu namazdır. Beş vaqıt namaz. İşte orazada insan tırışa, orazanen beraber beş vaqıt namazını, mümkün olğanı qadar cemaatnen, çünki daa çoq sevap berile, mümkün olğanı qadar iftarlar bere, temçitlerge tura. Başqa vaqitlerde geceniñ ekisinde, üçünde bir adamğa tur, aşa! deseñ, adam turmaz. İşte, saba namazına turar, amma böyle aşamağa, ne yapmağa yoq. Amma ne, neçün tura? Çünki Allahnıñ peyğamberi dedi, Temçitke turuñız, sahurğa turuñız, çünki onda bereket bardır, dedi. Aqiqiy musulman buña işanıp tura. Bereket aray, güzellik aray, mübareklik aray. Başqa bir nesi de ne? Hadiste Peyğamberimiz ayta, temçitte, temçit musulmanlarnıñ orazasınen ehli kitabıñ orazasında bir farq, arasında bir farqtır, dey. Yani bizlerde, musulmanlarda temçit bar, dey. Musulman bunınen de özüni musulman olğanını köstere ve temçitke tura. Er alınen, er vaziyetinen. Ve bütün bu güzel işler, merhametlik, güzellik, yahşılıq kösterip özüniñ orazalı olğanını, atta birisi oña kelip yaman bir şey yapsa, yaman söz aytsa, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ögretkeni kibi, Men orazalım dep cevap bere. Orazalı vaqtında insan azçıq böyle açuvlı olmaq mümkün, çünki aç. Aşsız, suvsuz. Amma oraza onı terbiye ete. Oraza ne dey? Baq, sen orazalısıñ. Ve Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem oña ögret, bize ögretkeni kibi, Men orazalıyım, dep cevap bereyik. Böyleliknen em nefsimizni, em qarşıdaki insanğa da ders bergen oluyıq. Baqıñ, Peyğam Allahu Teala orazalınıñ sevabını men berecem dey. O ayrı bir ibadet. Bu ne demektir? Yani şimdi başqa ibadetlerniñ sevabını Allah bermeycekmi? Elbette Allah berecek. Amma oraza orazada kösteriş olmaz. Baqıñız, başqa ibadetlerde kösteriş yapmaq qolay, yani pokazuha yapmaq qolay. Amma orazada bir insan öyle kösteriş, pokazuha pek az yapa. Onıñ içün Allah Teala dey, Onı maña bıraqıñız, dey. Onıñ sevabını men berecem. Onı men özüm bileyim degen kibi, biz qırımtatarcada aytqanımız kibi, onı men özüm bileyim. Elbette ki, orazanıñ sevabını Allah berecek ve oraza tutqan içün de Allah Teala cennette ayrı bir qapı yarattı, Reyan qapısı. Nerede oraza tutqanlar, kelsinler, bu qapıdan kirsinler, dep aytılacaq orada. Ve o qapıdan orazalı, oraza tutma, tutmağanlar kiremeycek, tek oraza tutqan insanlar kirecek. Başqa ibadetler içün böyle bir ne yoq. Amma oraza tutqan insanlar içün Allah Teala böyle qapı yarattı. Ve Allah Teala Özü de Qudsiy hadiste buyurğanı kibi, Menim qulum tek menim rızam içün oraza tuttı. Bundan bize ne ögretmek istey? Biz onıñ rızası içün tutmaq kerek. Başqa bir şey içün degil. Allah da öyle dey, Tek menim rızam içün, tek menim emrimi yerine ketirgeni içün onı men özüm bileyim, özüm mukâfatını berecem, dey Allah Teala. Ürmetli musafirler, cemaat, oraza insanğa Allağa şükür etmekni ögrete. Bir ay boyunca, bir ay boyunca bizler aşnıñ, suvnıñ dadını daa yahşı añlayıq. Ya tüşün de baqıñız, bunı ömür boyunca aşamağanlar bar, qadrini, qıymetini bilmegenler bar. Meselâ, bazı vaqıtte öyle insanlar bar, dolaplarını, şkaflarını ya da holodilniklerini, buzdolaplarını açqanda, bugün ne pişireyim eken dey, böyle çoq malzemeleri bar. Çoq türlü aş pişirmeye malzemeleri bar. Ne pişireyim eken bugün dep düşünip oturuy. Ne pişirse, çünki nesi bar, malzemesi bar. Amma öyle insanlar da bar ki, bugün aş pişirip olurım eken dep düşüngen insanlar bar. Yani birisi ne pişireyim eken dep düşüney, birisi de bugün aş pişirip olurım eken dep düşüney. İşte bu sebepten Allah Teala Ramazan orazasını em zengin olğan insanğa, em fuqare olğan insanğa emir etti. Yılda bir kere Ramazanda oraza tutacaqsıñ. Em peyğamberlerge emir etti. Er kes, özüni musulman sayğan insan Ramazanda oraza tutmaq kerek. Qolay bir şey degil. Elbette, tek, tek aşqazan orazası tutmaq bu qolay. Yani aşamaycam, içmeycem. Bu qolay. Amma oraza bunnen ibaret degil. Oraza, Allah Teala aytqanı kibi, belkim yamanlıqlardan uzaq turursıñız, leallekum tattakun, belkim yamanlıqlardan uzaqlaşırsız, uzaq, uzaq turursız degende, insannı yamanlıqqa ne alıp varıy? Tili, közleri, qulaqları ve bütün bedeni, aqlı, fikri. Bu sebepten aqiqiy oraza, aqiqiy oraza, yani bizlerni yamanlıqlardan toqtatacaq oraza, tek aşqazan orazası. Elbette, oraza sayılır, bir insan aşamasa, içmese ve cinsiy munasebette olmasa Ramazan ayı içerisinde, inşallah onıñ orazası sayılır. Amma bir Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de ayta ki, bir insan em Ramazan orazası tutay olsa, em de yalan laf etiy olsa, boş laf laf etiy olsa, beftan laf laf etiy olsa, ğıybet yapay olsa, bilsin ki, o insan Allah'ın ihtiyacı yoq onıñ orazasına. Ve onıñ orazasından tek aç qalmaq qalır. Tek aç qalğanı qalır. Aç qaldı işte. Aç qalmaqnıñ insana nasıl faydası olur? İşte belki zayıflatır insanı azca. Bu qalır. Sevabı qalmaz dey. Bu sebepten bir insan orazalı vaqtında, oraza tutqanda daima Allahnıñ rızasını tüşünmek kerek. Meselâ, bu ay Quran ayı. Çünki Allah Teala Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Quran dey. Bu öyle bir ay ki, bu ayda Quran endi. Yani bu ayı qıymetli yapqan Quran ayı. E, Quran. Ve Quran engen ayda Allah Teala bizlerge orazanı emir ete. Başqa ayda degil. Quran, çünki Allah Tealânıñ aytqanı kibi de, o, musulmanlar içün bir rehber, doğrudan yañlışnı ayırğan ve içinde doğrudan yañlışnı nasıl ayırmaq kerek, bunlarnıñ delilleri, yani isbatları olğan bir kitap. Bu ayda Quran endi. Quran, bizim rehber kitabımız. Bizim qurtulışımızı, Allahnıñ rızasını, Peyğamberimizniñ yolunı köstergen bir kitap. Ve bu Quranda Allah Teala bizlerge emr ete, oraza tutuñız dep. İşte, Quran ayı olğanı içün bir musulman bu ayda Qurannen çoq vaqıt keçirmek kerek. Belki bu, bu bizim soñki Ramazan ayımız. Belki bir daki Ramazanğa yetişip olamaycamız. Özüñiz tüşün de baqıñız, er kesniñ aqlında birileri vardır. Keçken sene Ramazanda olıp da bu sene olmağan yanıñızda mutlaqa birisi bar. Keçken sene bar edi, vefat etti, amma bu sene yoq. Belki bizim içün de öyle deycekler kelecek senege. Öyle ise böyle bir mevsimde sevaplarıñ bol-bol berilgen, adı-esabı yoq, belkim bir işke biñlerden, 700 biñlerden sevaplar verilir. Böyle bir vaqıtnı bizler qıymetini bilip öyle keçirmek kerek. Quran ayı olğanı içün Qurannı oqumağa bilgenler Qurandan ayırılmamaq kerek. Bol-bol Quran ve Qurannıñ tercümesini, manasını, çünki Allah Teala. Efelâ yetedebberûnel Qur'an dep buyura. Ale daa Qur'annıñ üstünde tüşünmeyceksizmi? dey. Yani kim tüşünir? Aynı añlağan insan tüşünir. Añlamasañ sen nasıl tüşüneceksiñ? Onıñ içün musulmannıñ vazifesi Qur'annı oqumaq, añlamaq ve ayatqa keçirmek ve başqalarına añlatmaq. Bu sebepten bizler bu Quran ayında oqumağa, añlamağa tırışmaq kerek. Oqumağa bilmegenler bu Ramazan ayını bir fırsat bilip, fırsat olaraq körip, bu Ramazan ayında bu hayırlı işke başlamaq kerekler. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ve Cebrail er Ramazanda Quran oquy ediler. Bir-birine Quran oquy ediler. Peyğamberimiz oquy edi, Cebrail diñley edi. Cebrail oquy edi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem diñley edi. Yani bu, Qurannen meşğul olmaq, Quran oqumaq, ögretmek, ögrenmek, ezberlemek, manasını oqumaq, tefsirini oqumaq ve aslı da diniy, dinimizi añlatqan bir kitap, bilgi almaq pek büyük bir ibadettir. Sayğılı cemaat, soñ bir-eki cümlenen inşallah vaazımnı bitirecem. Quran-ı Kerimde bu Allah Teala emretken ayetten soñ, orazanı tutuñ dep emretken ayetten soñ, yani Kutiba aleykumus-sıyamu kema kutiba alel-lezine min qablikum, sizden evvelkilerge farz qılınğan kibi, sizlerge de Ramazan orazası farz qılındı dep buyurğan ayetten soñ, soñ kelgen, soñ, ondan soñ kelgen ayette Allah Teala buyura ki, Ve izâ se'eleke ibâdî annî, Ey Muhammed, Peyğamberimizge ayta Allah Teala, Eger menim qullarım senden sorasalar meni, ya Allah bizim duamızı eşitemi, Allah nasıl, biz nasıl dua etecemiz, ne, duamız qabul etilecekmi? Eger meni sorasalar, fe inni qarib, dey Allah Teala, men pek yaqınım. Başqa bir ayette de bu şah damarından, insannıñ şah damarından, sonnaya arteriyasından daa yaqınım dep. Onıñ içün qullarım meni sorasalar, olarğa de ki, baqıñ, Ramazan, oraza emretken ayetten aman soñraki ayet bu. Yani bu oraza vaqtında duanıñ ne qadar müim olğanını. Eger meni sen, eger menim aqqımda sorasalar, ayt ki, men yaqınım. Ucibu da'vete-da'i iza da'ani. Maña dua etken, menden bir şey istegen insannıñ duasını qabul eterim, dep buyura Allah Teala. Öyle ise, dey, Allah dey ki, öyle ise, o da menim davetime, menim emrime qulaq assın, meni, maña inanıp tasdıq etsin ve doğru yolda yürip qurtulsın, dey. Yani, ürmetli musulmanlar, bu ayda bizler Orazalınıñ duası qabul etilgenine köre, er daim dua etmek, yalvarmaq, Allahtan bizim isteyeceğimiz pek çoq şey bar. Bizim er daqqamız, er anımız Allah Tealâğa muhtac. Bu sebepten daima duanen, güzelliknen keçirmek kerekir bu aynı. Ve soñ olaraq, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisinen bitirmek isteyim. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir kere hutbede üç kere Amin, amin, amin dedi. Bunıñ sebebini soradılar sahabeler, Ya Resulallah, sen neçün üç kere amin dediñ? Ve Peyğamberimiz dedi ki, Cebrail kelip maña üç kişi aqqında Allahnıñ rahmetinden uzaq olsun, dedi. Başqa bir rivayetke köre de, burnu yerde sürünsün dep aytılğan yerler de bar. İşte Allahnıñ rahmetinden uzaq olsun şu kişiler. Kimler olar? Bir danesi, Peyğamberimiz Hazreti Muhammed salâllahu aleyhi ve sellemniñ adını eşitip, oña salâvat ketirmegen insannıñ. Ekincisine, amin degen ekinci kişi, Kim, kim Allanıñ rahmetinden uzaq olsun dedi. Ana-babası qart olıp, ya ekisi, ya da ekisinden birisi qart olıp, olarğa baqmağan, olarnıñ aqqını ödemegen, olarnı terk etken insan Allanıñ rahmetinden uzaq olsun dedi. Cebrail Peyğamberimiz amin dedi. Üçünci kişi, kimge Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem amin dedi, bu da Ramazanğa qavuşıp, Oraza tutıp, günahlardan temizlenip cennete kirip olamağan kişi Allanıñ rahmetinden uzaqtır. Yani Ramazan ayına Allah Teala qavuştıra. İnsanğa tüşken vazife oraza tutmaq, günahlarını temizlemek, çünki oraza, neticede, bir ay soñunda insan günahlarını temizlene. İnsan bundan, bunı yapmaqtan faydalanmay, uzaq tura ve aksine bahaneler uydura, menim böyle işim var, bu var, bu var, bilmem bir neler uydura. Kibirlene, oraza tutmay. Elbette ki, sayğılı cemaat, Oraza tutqannen tutmağannıñ alı da bir olmayacaqtır. Bu sebepten bir musulman er daim, orazanıñ pek çoq faydaları bardır, amma faydaları olğanı içün degil, Semi'na ve ata'na, Allah emrettimi, yapacam, dep teslim olıp ibadetni, vazifesini yerine ketirmek kerek. Allah Teala cümlemizni oraza tutıp, Allah rizasını oraza tutıp, Günahlarından da temizlengen qullardan eylesin. Lillahi Teala el-Fatiha.